Oui, ne balimaw aw bɛɛ ni sɔgɔma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan a ɲininen don an lamɛnnikɛlaw fɛ mɔgɔ minnu bɛ an ka video k'u aimer k'u partager a ɲininen don aw fɛ aw ka hɔrɔnya kama ani aw ka mɔgɔbaya kama mɔgɔ minnu bɛna video in lamɛn sisan a b'aw jija a b'a partager mɔgɔ minnu bɛna lamɛn kɔfɛ a b'aw jija a b'a partager n y'a ɲini n kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ani fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu ɲɛ bɛ n na sisan ani mɔgɔ minnu bɛna lamɛn kɔfɛ a bɛ video in partager a ka se an ka karamɔgɔkɛ a n'an fa a n'an ka imami n'o ye imam Diko nin video in a bɛ nin video in partager a ka se Mahamudu Diko ma imam Diko ne balimaw an y'a mɛn ko Diko ninnu k'u ye plainte retiré Buba Fane o tun ye plainte mun déposé Buba Fane kama n'o ye Buba Fane minɛ ka taa don kaso la ko o ye plainte retiré ni plainte retiré la cela veut dire que Buba Fane bɛ se ka bɔ kaso la hali bi a bɛ se ka bɔ sini mɔgɔ min ye plainte déposé n'a tigi ye plainte retiré Buba Fane bɛ se ka bɔ n'importe quel moment an b'a fɔ Diko an jigi dalen b'a kan an ka mɔgɔba don mali kɔnɔ bi n'i ko silamɛ ɲuman n'i ko hɔrɔn n'i ko mɔgɔba bolo bɛ ɲɛsin Diko ma parce que laadiri don hɔrɔn don ala ye silamɛya fɔ cogo o cogo Diko b'a a hokumu kɔnɔ an ka bonya b'a yɔrɔ an fa don an ka karamɔgɔ don an ka imami don ko Diko ye plainte retiré n y'a mɛn cogo min na ni plainte dun retiré la o kɔrɔ ko Buba Fane bɛna a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma o tɛ baasi ye ale de y'a olu de y'a don wahabiyaw de y'a don sunamɔgɔw de ye plainte don olu de y'a retiré o tɛ baasi ye mais an bɛ min ɲini an fa fɛ a n'an ka karamɔgɔ n'o ye Diko ye rasijali ma minɛ mɔgɔ wɛrɛ kama dɛ a minɛna k'a to Diko défense de la a minɛna k'a to Diko dɛmɛni sira de kan a minɛna k'a to Diko soutien sira de kan an bɛ wele bila an ka karamɔgɔ ma a n'an ka imami Diko rasijali ma minɛ mɔgɔ wɛrɛ si kosɔn a minɛna e de kosɔn a tun bɛ kɛ e de dɛmɛ a tun bɛ kɛ e de lafasa o y'a minɛ e de kosɔn komi ninnu sera e ma ka taa e deli k'i ka plainte retiré walima sa Buba Fane ka bɔ kaso la an b'a ɲini i fana fɛ mɔgɔ minnu ye rasijali ni Asotu minɛ i fana ka wuli ka se olu ma k'u deli ala kama u k'u bila u ka t'u ka denbaya kɔrɔ k'u k'a baara kɛ an b'a ɲini fɛ Diko ala n'a kira kama a ye video in partager dɛ n b'a ɲini lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu ɲɛ bɛ n na sa Fanta Sare mɔgɔ minnu ɲɛ bɛ n na sa Musa fɛn fɛn ɲɛ bɛ n na n b'a ɲini aw fɛ ala kama a y'a partager walasa a ka se a seyɔrɔ la Diko o sera Diko ma ka Diko deli ko plainte donna Buba Fane kama ko Buba Fane bɛ kasobonba la Diko ko ale ma bɔ plainte don waati kalama mais ni ala n'a kira sɔnna ko plainte bɛ retiré bon an y'a mɛn ko plainte retiré la bon ne kɔni bɛ min ɲini Diko fɛ Jɛnɛ Sogodogo bɛ kaso la an ka kɛ yɛrɛ Jɛnɛ Sogodogo kana kɛ Diko ka mɔgɔ ye mais rasijali minɛna jɔn kosɔn o y'a rasijali minɛ kun jumɛn na o y'a minɛ sira jumɛn kan rasijali minɛna k'a to Diko dɛmɛli sira de kan n'a ma ɲɛ k'o taara Diko deli Diko an fana b'a ɲini fɛ ala n'a kira kama i fana ka wuli mɔgɔ minnu ye Asetu ni rasijali minɛ i ka wuli ka s'u ma k'u deli ala n'a kira kama u k'u bila u ka bɔ an b'a ɲini Diko fɛ ala n'a kira kama mɔgɔ minnu ye Jɛnɛ Sogodogo minɛ a cɛ n'a denw b'a kɔfɛ a ka baara bɛ ɲini ka tiɲɛ mɔgɔ minnu fana ye Jɛnɛ minɛ an b'a ɲini Diko fana fɛ ala n'a kira kama a ka se o tigilamɔgɔw ma k'u deli ala yɛrɛ kama u ka Jɛnɛ Sogodogo bila u ka rasijali bila u ka Asetu bila i n'a fɔ komi olu yɛrɛ ye u ka plainte retiré cogo min na Buba Fane ka bɔ kaso kɔnɔ an b'a ɲini Diko fana fɛ a ka se ninnu fana ma k'u deli u k'u ka plainte retiré Jɛnɛ Sogodogo ka lafiya rasijali ka bɔ Asetu ka bɔ
n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mali Danbe Amas n'o ye Mali Kafiri Danbe Amas n'o ye den lamɔbaliw ani mɔgɔ lankolon faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu danbe t'u la u ma bɔ duba kɔnɔ u ma lamɔ olu de taara fara ɲɔgɔn kan ko Mali Danbe Amas don min na o y'a mɛn ko jɛnɛ sogodogo bɛ Mali kɔnɔ olu de wulila k'u cɛsiri i n'a fɔ Buba Fanɛ jugu sago min bɛ kaso la bi olu de wulila k'u cɛsiri ka nkalon sugu bɛɛ tigɛ ko jɛnɛ ye Karimu fa nɛni k'o ka kɛ cogo bɛɛ la u ka jɛnɛ minɛ ka don kaso la kɔlɔnjugu jiri a bɛ kara a yɛrɛ kɔnɔ jɛnɛ minɛna ka don kaso la an bɛ bɔ min kalama Arasbachi ye plainte déposé Diko ka mɔgɔ ye plainte déposé o ye Buba Fanɛ minɛ ka don kaso la Mali Danbe Amas o ye fan bɛɛ kɛ bo fara la o ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye a komi aw wulila ka taa Diko deli ko Buba Fanɛ ka bila ni aw ye silamɛw de n'aw ye hɔrɔnw de aw fana kan ka Diko ka bonya lasegin a ma aw fana kan ka Diko ka bonya lasegin a ma aw taara Diko deli foyi ma don a la a y'a ka mɔgɔ bila n'aw bɛ miiri n'aw ye silamɛw de ye n'an bɛɛ de ye balima kelenw ye n'an bɛɛ ye maliyɛnw ye aw yɛrɛ fana kan ka wuli ka sɔrɔ mɔgɔ ma t'aw deli dɛ aw mun ye hakilina jugu ta ka ŋaniya jugu ta ka taa bi an balimamuso kan ka bɛn Rasjali kan aw fana kan ka wuli jɛnɛ minɛna kun min kama n'a b'a tigi dɔn aw kan ka wuli ka taa olu fana deli Mali Danbe Amas walasa jɛnɛ ka bila mais an b'a dɔn Ala ma aw da hɛrɛ kama Ala ma aw da mɔgɔbaya kama aw ka jugu aw ŋaniya ka jugu aw ŋaniya ka jugu ni volcan ye Mali Danbe Amas mais kɔlɔnjugu jiri don na nata la a bɛ dafiri aw yɛrɛ da la Mali Danbe Amas depuis Buba Fanɛ minɛna o bɛ bo fara la o bɛ fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni o bɛ kuma sugu bɛɛ la o bɛ delili sugu bɛɛ la o bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la mais Diko ninnu ye silamɛw de ye ni olu delila dɔrɔn o bɛ sɔn i n'a fɔ ni an ye Ala deli Ala bɛ sɔn cogo min na Diko delila a bɛ sɔn mɔgɔba don hɔrɔn don Diko bɛ miiri k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ban Diko bɛ miiri k'a fɔ ko diɲɛ ye tɛmɛsira de aw y'aw ta deli cogo min na n'aw ye hɔrɔn de ni aw ye fasoden ɲumanw de ni aw yɛrɛ ko Mali Danbe Amas ko aw ka jɛkulu tɔgɔ de ye ko Mali Danbe Amas aw kan ka Diko ka bonya lasegin a ma dɛ aw kan ka Diko ka bonya lasegin a ma voilà ne balimaw c'était ça a ye vidéo in partager s'il te plaît maximum a ka se an ka karamɔgɔ ma Diko an ka bonya b'a yɔrɔ mɔgɔba don Mali silamɛ bi Mali mɔgɔba bi Mali hɔrɔn bi an bɛ se k'a fɔ ko Diko don mɔgɔ min kɛra faso fɛ ka kɛ bɛɛ fɛ ka silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Diko don i y'a nɛni o i ye kuma fɔ a ma o i ye ko sugu bɛɛ d'a kan en tant que ne ye silamɛ de a majigilen don Diko y'a majigi bɛɛ bɛ tagama kan bɛɛ de bɛ tagama Diko kan Hayidara ye kuma sugu bɛɛ fɔ Buba Fanɛ bɔra ka kuma min fɔ ko ka taa wahabiya misiri bɛɛ ci k'a bɛɛ jeni a m'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ da dɛ a y'a mɛn Serefu Madani Hayidara ɲɛda fimanba in Buba Fanɛ y'a mɛn o de da la o de fɔlɔ y'a fɔ ko wahabiya bɛɛ kan ka faga ko wahabiya misiri bɛɛ kan ka jeni ko misiriw tɛ Buba Fanɛ y'a mɛn o de da la Buba Fanɛ jigi tun dalen bɛ Hayidara de kan i m'a ye a ko Karimu Kayita ka dɔgɔ e ko Buwa yɛrɛ ka dɔgɔ e ko mɔgɔw b'ale kɔfɛ e ko mɔgɔw b'ale nɔfɛ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ jamatigibaw de b'ale nɔfɛ Buba Fanɛ il a dit ça devant tout le monde o de la a fana bɔra k'a fɔ ko wahabiya misiri ko k'a bɛɛ ci ko k'a bɛɛ faga mais an bɛ Diko fo ka waleɲuman dɔn an fa don an ka alimami don an ka dɔgɔyama tɛna s'a ma foyi mais a tun kan ka Buba Fanɛ to yen dɔɔni a k'a bɔ kɛ palan kɔnɔ a tun kan ka Buba Fanɛ to yen dɔɔni a ka leçon dɔɔni ta n'a tun ye san 1 san 2 san 3 kɛ n'a tun bɔra a tun y'a ka baara mun daminɛ n'o ye ka kɛ balontannaw ka jeliba ye ka tugu balontannaw kɔ k'u sen nɛmu a tun bɛ segin ka taa balontannaw ninnu nɔfɛ ka yala u nɔfɛ su ni tile k'u deli wari la i n'a fɔ balontanna ninnu tun bɛ saraka d'a ma cogo min na a tun t'a da don politiki ko la tuguni a tun t'a da don wahabiya ko la tuguni
mais ni ala ye fɛn min kɛ o ka ɲi an bɛ Diko fo ka waleɲuman dɔn mais cikan jumɛn de bɛ anw bolo ka lase Diko ma Diko fana ka wuli ani Asrafu Sarafa ani Sedere mɔgɔw u ka wuli mɔgɔ minnu fana ye jɛnɛ minɛ mɔgɔ minnu fana ye Aras Jali ni Asetu minɛ u ka t'u deli komi Diko sɔnna delili ma Diko fana ka essayer ka taa olu deli u fana kan ka mɔgɔw bila sinon jɛnɛ ma minɛ dɔwɛrɛ kama dɛ i ye ko kɛlɛ Aras Jali ma minɛ dɔwɛrɛ kama dɛ i ye ko kɛlɛ sinon Aras Jali ye mun kɛ Asetu ye mun kɛ mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ o ma don kaso la bin kɛra mɔgɔ minnu kan olu de minɛna k'u don kaso la mais an bɛ ala kɔ an bɛ Mali mɔgɔbaw kɔ an bɛ hɔrɔnw kɔ ni ala na kira sɔnna a bɛ to an ta la i n'a fɔ ko sugu bɛ kɛ Arasiba ci la a ma jigilen don u y'a kɛ arajoso datugu k'a ɲini k'a faga ka nkalon sugu bɛɛ da Arasiba ci la ka bin Sedere kan mais toujours Arasiba ci ma jigilen don toujours a sabalilen don Diko fana toujours a sabalilen don toujours a ma jigilen don toujours a bɛ bɛn de fɛ toujours a bɛ lafiya de fɛ an balimamuso jɛnɛ sogodogo franchement an b'a ɲini Diko fɛ ala n'a kira kama silamɛya kosɔn mɔgɔbaya kosɔn jɛnɛ sɛgɛnna a denw kosɔn a cɛ kosɔn a ka baara kosɔn a ka wuli ka se u ma an jigi dalen b'a kan ale de ye an sen ye ale de y'an bolo ye ale de ye an ɲɛ ye Diko de ye anw ka fɛn bɛɛ ye bi mɔgɔ minnu bɛ se ka video in ta n tɛna janya quoi pour k'a ka partager mɔgɔ minnu bɛ se ka video in ta ka taa yira Diko la a ɲininen don a fɛ s'il te plaît ala kama a fana ka wuli k'a ka samara don k'a ka ceinture siri ka don mɔgɔw kan jɛnɛ fana bɛ se ka bila Aras Jali bɛ se ka bila cogo min na an b'a ɲini a fɛ voilà o de tun don ala ka bi nɔgɔya Nasira Sakɔ bonjour à toi voilà Hamed an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ɲininen d'aw bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛ b'an na sisan ani mɔgɔ minnu bɛna lamɛn sisan aw bɛ video in partager a ka se a se yɔrɔw la franchement ni tun y'a ta ne kelen ma Buba Fane tun bɛ hali san 10 kɛ yen n'a bɔra tun bɛ leçon ta Mali danbe jugu sago tɔw min bɛ yen ani mɔgɔ lankolon tɔw min bɛ yen faden sago tɔw min bɛ yen n'o tɛ hinɛ n'o tɛ makari o ka groupe sanfɛ foyi tɛ ni kɔrɔfɔli tɛ nin sunkaloba in na mais an bɛ fan bɛɛ fɛ Sedere mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ Mali danbe en marche an b'a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ an b'a bɛɛ kalama fɛn fɛn bɛ ka fɔ Mali danbe en marche kɔnɔ an b'a bɛɛ kalama mais ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye voilà c'était ça big respect à vous tous ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka sunkalo in ban hɛrɛ ni baden kɔnɔ ala k'an bɛɛ sɔn k'an sɔnbaga kɛ ala ye ala ka sunkalo musaka a gɛlɛya n'a hami ka dusu don an kɔnɔ ala ka hɛrɛ suru an bɛɛ lajɛlen kan k'an bɛɛ lafiya dugukolo sanfɛ bɛɛ bɛ lafiya fɛ bɛɛ bɛ hɛrɛ fɛ ala ka hɛrɛ di bɛɛ ma ala ka bɛɛ sɔn salamu alaikum hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ big respect à vous tous on est ensemble fo saya tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ merci à vous tous bon courage